Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Olive at taga Ilocos Sur, ngam iti agdama, ket adda ijay Malaysia. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti pamilya Castro ken Mendoza, nang runa dagiti kakabsat ko adama ng Liza, Kathy, Jojo ken Jomel Tipura Tarlac from Jerome Mendoza. Shout out kada Josephine Jose, Emelda Velasquez ken Virgilio Salem. Ni Joan Mewag, Tere Pitena ken Ana Kelisa from Carolina Villanueva, Manangan, iti Doha, Qatar. Makablaawan ni Manong Comarcial kan ipag Lorna Santos kan anak da Beverly Faith di Talagasit, San Quintin, Pangasinan. From Gina Santos, the Kingdom of Saudi Arabia. Shout out kada Riza Borillo, Norberto Bangsoy, Flori Medina, kan Chelaija Abad. Happy birthday to my mother Vilma Parafina iti Castañeda, Nueva Vizcaya from Lavleya, Mendoza. Uncle Angel Simon dita California from Jeffrey and family. Gante and Sabiano family ni Mama kan Papak ani Ruben from Ruben Sabiano. Shout out kani Jubilin Ofilas. Makablaawan ti Manuel Torrida kan Contreras family kan amin aka-work ko dito'y Tiplex from Jerome Mendoza. Makablaawan ni Inang Aurora Batin ti San Juan Turod Pilar Abra kan Kabais family ti Pangasinan from Barbara Kabais.
Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Olive. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Sapay la kuma, taagnanayon anasalon at kayo, tapno agtultuloy met amay paayanda kami iti liwliwa, babaan iti programa yo. Kastamot tan akayat ko ayabrasa, tinabara akablaaw ko iti amin, anaayat amang tartarabay iti programa yo. Ilingad naklangan itinagan nga Olive, agtawanak itan iti 28. May saak a single parent. Iti agdama, adaak dito'y Malaysia. Ngam napasamak ti pakasaritaak, akayat ko nga ibinglay, idi adaak pa'y di tapagilyan tayo a Pilipinas. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nga ikan anak ko, agyamanak iti Diyos. Nanang, Babae ti anak mo, nagpintas a maladaga. agyamanak, nanang. Kunak, no itaray da ka itay di ospital, tamarigatan ka nga aganak. Naimbaglaangan talalaing ni nanaing ga mamaltot anang panaken ka. Apay nga minaya, adi mo kayat tinaganak iti ospital, anak ko. Diyak kayat, nanang. Diyak kayat nga ado ti makamo nagpas ngayak abalasang. Anya ko matipagbainam. Saan laeng asika ti nakapasamakan ti kastoy, anak ko. Uray pa'y, nanang. Diyak kayat apagpiestaan dati panaganak ko abalasang. Bayam no anya ti sawan dagiti tao maipapanken ka. Tinapatag, inaramid mo ti rumbang. Impas nga imo ti anak mo. Nanang, saan mo a pinagpanunutan iti maditi sikog mo, anak ko? Kat gapo iti dayta, ipampanakkel da ka. Uray no maisa ka abalasang nga ina. Tinapatag ita, taripatwan ken ipatag mo ti anak mo. Kumusta di anak ta bakay? Nasaya at matlakay. Naibaglaangan ta dapay lamaayaban a mamaltot di baryo tayo. Dimot ngamin kayat ni Olive tinaganak iti ospital. Amomlatan at makagapo bakay. Mabain lakit de gapo itinapasamak kan kuana. Agpaiso da ita. Talaga kabain na ti panagpas ngay na abalasang. Iti pagyamanan talaan ngayon. Saan ang nakapanunot iti dakas kontra iti sikugna? Ay, no paimot ngamin na napasamak kan kuana ti kasjay. Ti amuta agad-adal iti ili, ngam sabali mo't gayam tinasumok na. Sapay awan kwenta na ti lalaki ang nakasikug kan kuana. Dahil tamot ti babalawag kita anak ta. Sapay nasaririt nga obeng. No apay mo ta nagpaalilaw iti lalaki abulili kong agasam at damagayang pamilya di awanan bain. Ngarud dila na asyanon iti anak ta. Nalabit anaalan na ti anak ta kada kita agkakasamit abalikas na. So anain lamutan ni Olive kan kuana. Anya pa'y ngarud nga iti maaramidan ta. Suportaran talatanan ni Olive. Tulungan ta, tapno mapadakkel na itinasaya at ti anak na. Uwan bakit? Saan ta sardaya na bagbagaan ni Olive? Patsyak,
Nagnakamot siguron, gapo iti napasamak ken kuana. Anak, addan anak mo. Agnakam kamot siguro itan ta addan anak mo. Pakawanan dak tatang. Basol ko. Nagtalag kakadagos iti dayja lalaki. Diyak mo't amo nga dagaya man asawa na. Awanan ti maramidan tayo. Oray idarum tayo awan tumutlat serbina. Tinasayat nga ramidom ita. Ay wanam ana imbag ta anak mo. Ipariknam ken kuana nga oray awan amana. Adda ka amang ipatpatag ken kuana. Di kagdanag tada kami ken ninanang mo at tumulong ken ka. Tapno maipaayam iti nasaya ta masakbayan ti anak mo. Agyaman ak tatang. Pasensya kayon. Tasaan anatungpal ti arapaapyo para kanyak. Ay. Ngam ikarik. Aramidak ti amin. Tapno mapasaya at ko ti biyag mi nga agina. Rumbang laeng anak ko. Awan tinamnamaem ang mga ramid iti kasta no saan asikamot laeng. Angam kas itinakunakon. Di ka agdanag, tatulungan da ka aginggat kabailan may. Napatag ka kada kami. Karamanan ti apo ko may siyempre. Naimbaglaangan, takas kada kayo tinagbalin anagan ko. No sa bali lang ata, diyak amon noon niya ti pagbanagak. Mamati akasana kas tatibiyag akinalikagumam anak ko. Agum dimtengken kaday taapan nubawk. Isungay pakitam ngarut akabailam asarang tenday ta anapasamak ken ka. Anya jay ko na mga ibagam anak ko. Ada ko madawatak kada kayo nanang. No mabalin, palubusan dak ko mga agtrabaho. Sigurado ka iti dayta a desisyon mo, Olive. Di mo kayat nga ituloy iti panagadal mo. Saan pa nga itananang? Kayat ko pa iti manggad para iti pagkasapulan ni baby. Kan tapno makatulong akmat kada kayo, uray kaskasano. Sa bagay, mayat da ita na panunot mo anak ko. Isuna laeng tamasaya nga anak iti panawen nga aglabas. Asan mo ama ituloy iti panagadal mo. Diyak kaya tagbalin apadagsan kada kayo nanang. Nang runa katadan anak ko arumbang nga isaganaak iti masakbayan na. Mababain na kiti napasamak kanyak. Olive. Ngam ano sa nyo kumatari patuan ti anak ko. Kabayatan nga agtrab-trabaho ak nanang. Iwad anak ko. Di mo pagdanagan ti apukok. Siyak ti makaamukan kwa na. Agam kayat kalaang apalagipan, Olive. Aganad ka kumaitan. Agbalin ko maaleksyon ti napasamakan ka iti kalabas. Panunutam nga da anak mo, amang namnamakan ka. Manang Emmy, ididamo, nakapanunot akmet iti dakas iti anak ko.
Ngam nalaos ti panagyaman ko iti Diyos, ta saan ang nagtuloy ang nakulaapan ti panunot ko, kat saan ang nakaaramid iti nadagsan a basol. Non-teaching personnel iti pagadalan mi ti ama ti anak ko. Ngamjak pulos ni namnama nga dagaya man pamilyana, gaputa di na imbagbaga ti agpayso manang. Idi imbagak kan kwa na ama si Kugak, kalaat-latan ang nag-resign iti jak amo arason, kat ditamutan ang naamwak a pamilyado gaya man. Ta idi nagdamagak kadagiti kakadwana, kinunada ang nagawidan iti probinsya ti asawa na. Naimbaglaangan tanasingpat dagiti dadakkel ko manang, kat naawat dak nga uray kasjay tinapasamak kanyak. Nagdesisyon na karon nga agtrabaho para iti anak ko. Ngam addamay sa abanag akinid daw ko, kadagiti naganak ko. Nanang, tatang, nakasarek ako na sales girl iti may sa pagtagilakwan iti ili. Mangrugi ako ngagtrabaho inton bigat. Ay kung nasaya at ngarod anak ko. Nagbiit ka mutan anak kasapol iti trabaho mo anak ko. Alakat say-saya atam ngarod Huwag ngagpaisaw. Wan nanang, tatang, kat agyaman ak iti Diyos. Adala ko kayat ko akid dawon kada kayo. Manya day ta ulayb. Ibagam anak ko. Wen, no kabaalan milakit di nga ipaay. Apay kit din asaan ngay. Gusto ti inam. Kidawak ko maano mabalin. Ilimod tayo nga anak ko ni baby. Anya? Ha? Olive, amom ka diti ibagbagam. Ilibak mo nga anak mo ni baby? Ngarod Nanang, maawatan dak ko ma. Maawatan? Kasano ko maawatan da ka ulayb? Ibagam man. Ibain mo ta anak mo? Kasta ti panagawat ko iti kayat mo ama pasamak. Pasensya kayong tatang. Ngam talaga mabainak amon dagiti tao. Ama isaak abalasa nga ina. Ay. Nangruna dagiti agbalinto katrabahwak. Sana bali, taitad ko mati pagrabangak ka ni baby. Oo na yan. Ay, jak amo no ti agtartaray iti panunot mo, Olive. Gamti ka di maasyan iti anak mo. Saan mo ka di apat-patgan ni baby? Olive, awan basol ti anak mo iti naalas anag banagan ti relasyon nyo iti amana. Sana basol ni baby ti basol ti amana. Amok day tatatang. Ngamkas iti na ibagakon. Diyak pa'y nakasagana amaamon dagiti tao amay saak a disgrasyada. Ay. Sapay ko mata maawatan dak, tatang. Nanang. Ay, jaklan inamnam akas di ti ibaga ni Olive, lakay. Kasla jak mamati ti kayat na mapasamak. Oray siyak. Kung nakno naawat nan ti amin anapasamak kan kuana. Kung nakno naaklundan, ngam saan margayam. Kayat asawan day ta, nga aging gaita. Panan na pailaang ti inaramid kan kuana day dya lalaki. Kunak no na puna sa amin ng dagijay, kalpasan anaipas ngay na ti anak na. Ay, masya naklakit nga rod ita apo ko ta. May isa nga inosente nga obeng, anairaman ga po iti madi nga aramid ti aman. Ngumtidyak matukod a panunutan. Apay pati ni Olive kat kasjayan ti kapanunutan na. Sana bali, tadatamot dito'y lakay.
Datan ti mangiparik na iti apu ko ta, anapatag ka data. Saan ta baybayan? Kat saapay ko tadoan yaman ti agtartaray iti panunot ni Olive. Makaamiris tumutlaang. Good morning. Si Kagayam di baro akadwami dito eh. Uwan sir. Siya kayam ni Olive. Siyakmat ni Santi. No da concerns mo? Umay ka lang iti office ko. Saan ka mabuting agdamag no da kanayo na nakayat mo amaamuan may panggap iti trabaho, ha? Yes sir. Di kay agdanag. Kat agyaman akmat tanaawatak dito eh. You deserved it. Wang gayam. Anya nga iti panagkunam kadag iti kakadwam, kadag iti katrabahuam. Nasayat da ka di matlangan ka? Yes sir. Kan tultulungan dak no adadyak among aramidan. Isa maragsakan ak unay. Very good. Kasta talaga dito'y Olive. Ang titinulong na kita empleyado. Isa di kagbabain. No, kaya't mo tagpatulong kadakwada, ha? Yes sir. Thank you sir. Okay, agsubli ka niti pwestom. Sapay la ko matag-enjoy ka iti panagtrabahom dito eh. Ayan ni baby. Aday ti si Lade. Kapat paturog lang ni nanang mo. Tagpurpurlo ko nga min ikay. Dinan sa maalat iturog na. Kasta ka di tatang? Kumusta mo ti umuna nga aldaw ti trabaho mo, Olive? Nasaya at matatang. Nag-enjoy ak iti trabaho. Kan nasingpat pa iti supervisor mi. Nasaya at nga rin kasta anak ko. Basta say-saya atom ti trabaho. Narigat agberok iti trabaho ita. Naimbaglaan nata nakasarak ka adagos iti nag-applyam kat naawat ka pa adagos. Wan nga rod tatang. Sige nga rod, mapanak pa agpalas. Siya kunti mangisagana iti pangrabyan tayo. Sige nga rod, anak ka. Saan ang magustuhan dagiti dadakkel ko, tikinid daw ko kadakwada, nga ilimod mi nga anak ko ti impas ngay ko, manang Emmy, nang runa kadagiti katrabahwak. Jakman amo manang, tamarik nakmet anapatag kanyak ti anak ko. Ngam talaga ajak maako ang nagbanagak, abalasang nga ina. Nupay kasta, ingkarik iti bagik nga aramidak ti amin, tapno maipaayak itinarimat a masakbayan ti impas ngay ko. Iso nga inggaed ko tinagtrabaho kas sales lady. Ditamotan manang anadlaw ko tinaidumduma at trato kanyak ti supervisor iti pagpapaayak. Olive, 12:00. Lunch break. Awan sir, isimpak lang dagiti display. O may kakit din. Agkuyog ta na mapanmangan. Ha? Ay,
Sige lang, sir. Sumaruno ak tulaangan. O may kakit din ta mga numaladaw kapay. Sana bale, tadamot tin ni Rose. Isupay lang tagyan iti pwestong. Sige nga ron, sir. Olive, agyaman ak tayo naklon mo tayat ko. Katikarik, saan kan to alumdang iti danak? Ay ayatan ka nga minsan ti. Kat namnamaak adinak tulukwan. Saan to apulos, Olive? Katap no mamati kay iti ibagbaga ka na pudnoakan ka. Kaya't ko amam mo dagiti dadakkel mo. Ha? Wan, Olive. Apay, di na kaya tayo amam mo kadakwada? Ah? Ni, apay kit din na saan? Kaya't ko launay Ba't lagayam? Anya pa lang rutur orayon ta. Itulod kayo tun malam ha? Tapno maamamok mo tan dagiti dadakkel mo. Naimbaga malamyo, tata. Customer kan kabaraw. Tatang, iso ni Santi, ti supervisor ko, kan kayan ayat ko. Kasta ka de. Nasayat man ta nakapasyar ka, baraw. Talaga nga ingagarak nga itulod ni Olive, tata. Kayat kayo amam-amo dadakkel na. Ay, nay, agsangsangit ni baby. Nakariing mo't gayaman. Ha? Adamot gayam, baby, Olive. Ha? Uwan. Tagibi ni Nanang. Anak ti kabsat ko nga daiji Manila. Kasta ka di? Sige. Panawan kayo pa'y ditaw itain naktulungan ni Nanang yung mga sikaso kan ni baby. Uwan, tatang. Nagsayat mo tanagit idadakkel mo? Isuda pa'y tagtag-tagibi tapo ko da? Uwan. Imbati nga min ti kabsat ko ditoy. Tagtrab-trabaho da iji Manila. Agpadang agtrab-trabaho iji dagiti dadakkel ni baby? Uwan. Apay ka di? Nasyak siguro. Kayat ko lang nga agresign ta asawa iti trabaho. Tapno matari pa ito na anaimbag ta anak mi. Amom, kayat ko ngamin dagiti ubing. Asidagtirig na kadakwada. Ta napadasak ti makkel nga awan iti sidong ko ti inak. Di makkel kadalolo kan lolak. Ha? Kasta ka di? Wen, isong amok tirik na tawan inana iti danana. Isasi ka, into na danton anak ta. Kaya't ko akanahin nga adda ka iti din nami. Kaya't ko amaamuan ti intero alubong. Ada tati inaken amana, ha? Santi. Amom, marikrik na dagiti ubing nga inabando na dagiti dadakkel da. Ano, dagiti saan na bigbigan dagiti dadakkel da. Kadya kahit na mapasamak to ti kastay tagbali ni anak ta. Ngam, amo kamay sakan to pagwadan nga ina. Amo ka saan mo ama aramid ti kas iti inaramid ti inak kanyak. Diyos ko, kasla makonsensya kitin bagbaga kanyak ni Santi. Ipadpatag ko ti anak mo. Nga mabain ka maamuan ti sabali ti napasama kanyak. Kasano nga ipudnok ka ni Santi ti amin. Kasano nga ipudnok asyak ti ina ni baby. Kalpasan ana ibagak nga anak ti kabsat ko. Kat binabalaw na pa'y ti ina ni baby. Gapo iti kaawan na iti dan na ti anak na.
tulunan to nga ta. No ipudok kan kwa na asyak tiinan i baby. Ngam, jak kabalan no mapukaw ko ni Santi. Tulungan nak Diyos ko. Isuro nak ko maitirumbang nga aramidak. Uli teman timbagam, Olive? I'm sorry. Naglibakakan ka. Oh. Saan nga anak ti kabsat ko ti maladagay di balay ni? Shakti na ni baby. Anya? Naaramid mo ti kasta? Inlibak mo ti bukod mong anak? Ti bukod mo adara ken lasak? Di ka din na konsensya iti inaramid mo. Idinto ta inal daw ang makitkitam ti maladagang iliblibak mo. Naaramid ko lang ti kasjay. Gapo tadyak kaya ti maibabain. Gapo iti napasama kanya kiti kalabas. Ti panangluko kanyak ti ama ni baby. Kan ti panagbalin ko abalasa nga ina. Kan dyak kaya ta sinaanak. Kalpasan ama amuam ti amin. Panagkunam ka di. Katagtali na edakken ka. Gapo ta impudnom kanyak dayt ha. Managim bubukod ka, Olive. Bagim lang ti pinanunot mo. Arig na ngayon baleng mo ti bukod mong anak. Naimbag lang dadadag iti dadakkel mo amang tartaripato iti mismong anak mo. Santi. Nasaysayat pa'y kuma. No ididamo pa'y lang. Impod numon kanyak ti amin. Tamas maawatan ka pa'y. Amom no anya ti nagdalanak. Taawan ti inlibak ko ken ka, Olive. Awan gayam dumam iti inak. Agpada kayo asan na nga among ipatag ti anak na. Apay ngay asaan matan nga umay ni Santi dito'y balay, Olive. Huwag ngagpay sa Olive. Sigod-sigod mat nga umay nakasukunan. Kan itulod na ka dito'y balay kalpasan ti trabaho yaw. Saan mat itan? Apay anak ko. Nagapa kayo kadi ka ni Santi? Adda ka di yung nagkinaawatan. Nakiwinaswasan kanyak ni Santi. Nanang. Tatang. Anya? Nay, apay ngayon nakiwinaswaskan ka? Anya ti makagapo. Kunak man nagplan-plano kayo nga agkalaysa. Nasingpot mo't ni Santi iti panagkunak. Kastamot lati kapaliiwag. Wan nanang. Nasingpot ni Santi. Awan makunakkan kwa na. Basol ko. No apay anak iwinaswas kanyak. Apay, Olive. Anya nga men tinapasamak. Kinagura na. Gapo iti panangilibak ko nga anak ko ni baby. Impudnok ngaminan kan kwa na ti amin. Tadyak kayat nga dailimlimad ko kan kwa na into nagasawa kamin. Ay... anak ko. Ngamawanan ti mama ay ti panangipudnok kan kuha na iti amin. Nasaysaya at pa'y kumakano. No impudnok kan kuha na idipay. Arig na inabandonak kanon ti bukod ko nga anak. Daitan di bagbagami kan ka ide, Olive. Talagamot nga minasaan anain kalintigan nga ilibak mo asikatiinan ni baby. Taure asino ti makatakwat iti dayta. Talaga kagurada ka. Kat, ayan nga rudan ngay ni Santi.
Kalpasan di pa nakiwin naswas na kanyak. Nagresignan iti trabaho na nanang. Ay, Damag kong anda kanon iti Manila. Nagsakit na iti napasamak. Ngamiti na iti agundaway. Aklo na ka siyang tinagbasol. Isa pa kawanan ko, ma. ay, anak ko. Enjak gagaro tinaramid ko, nanang. Tatang. Ipatpatag ko ni baby. Ipatpatag ko ti anak ko. Nanang, tatang, agpakada ako makada kayo. Nay, apay Olive, sa dino ti papanam. Panawang man ti anak mo. Di ka kadimasyan ka ni baby, Olive. Ay, Iti da iti agundaway. Pumanawak para iti anak ko, nanang. Tatang, agabrodak. Tapno maisaganak tinasayat masakbayan ti anak ko. Olive. Wan, tatang. Kayat ko akabayatan nga ubing pay. Kan ada kayo apang ibatyak. Manggadak iti balasiw taaw. Tapno maisaganak ti masakbayan na. Kan tapno maipayan kayo mat iti nasaliwanwan apa nagbiag. Ado ti sakripisyo yu kanyak. Kada kami ka ni baby. Iso apanawan mutan. Tapno subadak dagiti kinaimbagyo kada kami. Ay, Ala, adakan ka day ta anak ko. No day ta ti amo mapagsayatam. Aramidam. wan Olive. Di mo pagdanagan ti anak mo. Napigsa kami paimot kanina nang mo. Kabailan mi ataripat to ni baby. Agyaman na kada kayo, tatang. Nanang, talaga nagsaya at kayo ang nag-anak. Agyaman na kunay kada kayo. Kasla na buyatan itinalamiis adanom, idi imparupa kanyak ni Santi, adakkel abidot ti panangilibak ko iti anak ko, manang Emmy. Panagriknak idikat kasla lumnedak iti nagtakderak. Ngamday di tinamin pinsan anang waknit iti nakunlaapan a panunot ko. Ingkadang ko nga rod tinagabrod kat napagasatanak, iso nga adak ita dito'y Malaysia. Kat maragsakanak amang ibaga, anakasarakak itinasaya at trabaho, ken nasisingpat nga amo. Manang mamati ka man wenno saan, nagbabawi akon itinakana dagiti naaramid ko iti kalabas, kang ronaanan ti panangilibak ko iti bukod ko nga anak. Kanayon mo ti panag-video call me kada tatang ken nanang, tapno makitak ti anak ko. Kat uray kaskasano, makunak ang matartarabay ko ti panagdakkel na. To'y pagayam mo, Olive. Olive, pagayam ko, aklunat matkan ka. Kabayatan ti panangidrama mi iti umuna apasat ti surat mo. Nang runa ti parte akinid daw mo ti pannakailimad ti kinapudno nga anak mo ni baby. Nasurunak matkan ka. Di nakmat siguro mababalaw iti kastaan na riknak pagayam ko.
Ngam ket di, kayat ka akablaawan tanasapa na kamiris ka, kabayatan nga awan pay nakam ti anak mo. At dapay gundaway, tapno masulnitam dagiti nagkurangam iti anak mo, ket di mo kumasayangan dayta. Dayawon kamet, taamom atalyawan ti ado a sakripisyo ken rigat ken kadagiti dadakkel mo, karamanen ti sipupuso a panangaywan ken panangtaripato da iti impas ngay mo. Daytoy ti tandaan ang pagayam ko. Maudi ko manday jay a panangilibak mo iti anak mo. Ket inton sumaruno nga adda umarugken ka, rumbang lang ipudnom ken kuana ti amin. Tamamati ak, ano maaklon na asipupuso ti kaaddat anak mo. Sigurado mat nga rod, ana impuswan nga ayat ti sisasagana nga ipaay na para ken ka. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.